Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва пщашапӏ швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Айшыста рыцӏа йхъаду. 5 райхӏа саби зму атгӏачва дуква хабзала йрыквшу адгьылква рзалырхума? Ари азцӏгӏара джьауап хӏсюжет апны. Ауыжвгӏанчӏви амапсымаквала йадгалу атшыгӏвра рбаххырта Хъвыжвду кыт апны йынхитӏ. Ахӏ йпа Иван йгьи аквыджьма амультфильм хӏбызшвала йбыжьгуштӏ. Швапшы афырхъадаква збжьыла йчважвауагьи апшгӏвы йыла йачвыкъачӏваху анхараква. 5 райхӏа саби зму атгӏачва дуква федерал хабза йшгӏанахӏвауала дгьыл рыквшвитӏ. Акъраль ауацӏала ауат йрапшу тгӏачва щарда ауи ацхърагӏара радзахьатӏ. Ауат йрылапхьадзапӏ хӏреспублика абзазагӏвчвагьи. Ауаса йгӏаншитӏ зкьазу гӏамдзаскӏва дгьыл гьрызхъарым хӏва згвы йакъвпуагьи. Зны гвыбзыгъадзакӏ адгьыл анамхъара макӏра щарда гӏаннаршитӏ, йхӏватӏ, уахьчӏвалагьи ауагӏвы йкъвышра цӏабыргыта йгӏацӏцӏитӏ. Хӏбзазара ауи апш щаквгылща анауахвын, уымла ухъйалархӏара акӏвапӏ йуызхъадахаз. Ауаса байа дбайапӏ, зджьара тшыткӏ гӏайхъахӏарыгьи йа тшыткӏ йылдзгӏаргьи дуней пшгӏата йгьабум, кӏара змам йыхъазла ауи гӏаншара дупӏ. Псыжв кыт абзазагӏв Тӏыгв Светлана лгвы дакъвпын, дызлу ауысла хӏылцхърагӏара ахъазла хӏтелекомпания тшгӏазыналырхатӏ. Айшыста йхӏхӏвапӏта, Светлана лпа йпщгӏу сабичва лхъаз йылгӏазитӏ. Акъраль афедерал хабзаквали ауи лтгӏачва апш баргвыра йзынйаз йырзынарху апрограммаквали Светлана дгьыл тшыткӏ гӏалыртӏра атахъыпӏ. Ауи ахӏатырла йатахъыз ашвъаква адылгалан администрация йщтӏалцӏатӏ. Гӏамта бзидздза гьагӏвстӏ, лкьазу гьгӏаргванхум, пӏатӏаурагьи гьаъам, лхӏвитӏ ауи. Многодетнапӏта щта 10 сотых гӏахӏыртра атахъыпӏ, все йрыртуа. И сцарыквын йгьхӏымам. Уже последний раз араъа на той неделе сасын. Бтахъызтын Къарапагва йбыхӏта, Къвбина, Албыргӏан, Йынджьыгьчкӏвын. Ауаъа йанаъазлара Псыжв радгьылква баъу. Цӏабыргыпӏ, тгӏачва дукӏ йнадзауа рыхъазла Светлана лкӏьадугьи аланакӏва уатрата йлырхыз адгьыл тшыт мачӏпӏ, тшыгӏврата йузгӏаквгушгьи ауи апш йгьщардам. Абар дына агъны гьгӏамдзастӏ, уже 14 мешков картофта йсхвгӏахьатӏ са. 7 сотых акӏвпӏ огородта йсыму. Са йгьсхъазым, йтхӏаусыхьауа, щардагӏв тхӏаусыхьитӏ. Йыззгвалайа Къарапагва, са сахщагьи дчмазагӏвыпӏ, ауат акъом Къарапагва. Йыззгвалайа Къарапагва? Йгьстахъыма, Псыжв йгӏасыртыргӏатӏ. Тӏыгв Светлана лгвакъвпра гӏазлыцӏуан щаквхӏыргыла амщтахь ауыс алыргара хӏацхърагӏара ахъазла апхӏвыс лызцӏгӏараква Псыжв кыт агӏаныршара хъада йзынахӏырхатӏ. Уахьчӏвала 2012 год асквш гӏашӏарыстуа уахьчӏваза 153 тгӏачвата очередь йгылапӏ ареестр апны, акыт йауата щта, акыт йауата. Ауат, ауи ацифра йгӏалкӏгӏата 67 тгӏачвата ауи адгьылква гӏарыртатӏ, ну, саби щарда зму хгӏвы йщардата. Уахьчӏвала по мере изыскания адгьылква йшауа, реестрква йгылаква, очередникква йрыхӏтуамцара хӏымгӏвайсуаштӏ. Акыт агӏаныршара хъада хӏшгӏайыргвыгъазла, Тӏыгв Светланагьи анахьаната зкьазу гӏамдзас адгьыл тшыт зквшвауа атгӏачваквагьи ргвы ззакъвпра гьаъам. Йауа ухӏварыквын, адгьылква рзалырхуамца, псайспамца акьазу алдзайтӏ. Джьбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Адзын ацӏагахраква йыртлахатӏ. Архъа йгӏаквыргуа атшгӏвра йъадырбахуаш, йъащтӏарцӏуш амашвква адгьылрхарджьагӏвчва зымгӏва йырзыбжапӏ. Хъвыжвду кыт апны ауи апш лшара раутӏ. Гӏвысквша цӏитӏта Хъвыжвду апны атшгӏвра ъадырбахуа амашв нхитӏ. Ауи зуыхуаз Дзыуа Зауыр йырхарджьуа 13 гектаркӏ йгӏаквигауа йара йтшгӏвра ахъаз акӏвызтӏхӏва йыззгӏаджвыквицӏаз щардагӏвы йгӏадрысабапра ртахъыта гӏацӏцӏтӏ. Йауа ухӏварыквын, аргваныта ари апш амапсыма шӏыцла йынхауа рбахырта гьаъам. Антыхв йхъазым йурбахуш. Ну, хӏара йгӏахӏырйантыхвупӏ ща, антыхвупӏ йызтхӏкӏа анахьи оборудование гылу итальянскупӏ, акӏ-гӏвба днаква анупсахракӏ, семечкагьи алурбахитӏ, соягьи алурбахитӏ, гвадзгьи йутахъу зегьи. Йахьтӏала нартыхвупӏ ща. Антыхв йабагӏго архъа йадзупӏ. Йущтӏацӏаныгьи узыщтӏацӏам. Зынтӏала йызтйуш уа гьыкъам, йгьырхвауам. Йгӏанхауа йапӏ, йырбахын йщтӏахӏцӏарныс ауыпӏ ща. Йхӏырбахитӏ, йщтӏахӏцӏутӏ, хӏазпшитӏ ахвхъалари. Ачкӏвынчвакӏ архъахӏапӏ хӏва. Атшгӏвра рбахра магӏны ду амапӏ, йаныртиуагьи абагӏдзара швхӏаусыгӏвала ахв гьалдырдзгӏум, агъны йыцӏызгара змурадугьи йрысабапхитӏ. Амцала йхӏырбахитӏ. Ауа урысла йухӏвари, грелка газовопӏ. Абахра йтупсотӏ, Йутахъу акъара йыквыргылуа йызлурбахуш. Ну, базисно йыкъву 14% влага вообще. Программа амапӏ, компьютер программала йыквыргылан, и 14% йамырбахкӏва гьгӏаунатахым. Йанйырбахра кӏьара тшашӏнахича, йбахыз гӏатуххитӏ, шӏыцта упсахитӏ. Йатахъдзапӏ, йзатахъдзу хъва аквитӏ, саситӏ, абагӏдзара шацӏу заджвгьи йгьуызнайахуам, йучвыдзитӏ. Ари апш уахьчӏвала йъану ари апш шӏыцта йаквыргӏапста ари хӏышта апны, ари агьра апны акӏвпӏ. Йаъапӏ йырсакӏвынгьи, йаъапӏ апсуагьи, но ауат рахӏа йажвыпӏ атехнология йхъагьи. Ари шӏыцдзата йгӏаджвыквылкваз технология акӏвпӏ, йаквыргӏапспӏта, бзидздзата йырбахитӏ. Йгӏаргу атшыгӏвра зъара йнадзауаш рдыруаш апшта йатахъу ачакьгаквала йадгалапӏ. Атшыгӏвра ацӏарпсауа 2400 квадрат метр йнадзауа амашв апны тонн 5000 аъара атшыгӏвра гӏвнашвитӏ. Ацӏабырг ухӏвари, йаргу йахӏаупӏ, сара йсыму оборудование йалшуа йацхс. Йкъанацӏауа мачӏыпӏ. Ну, са йнадыквсцӏуаз йшгӏасгвапхуаз, ну, схъазы хӏва. Ауи апш анахь-арахьгьи схӏван. А йара йшгӏацӏцӏызла, щардагӏвы йыртахъупӏ, щардагӏвы йызегьи йыртахъупӏ, йгӏабаргву абадзупӏ. Урысла йухӏвари, производственная мощность и йыртахъу ауаъа йгьсзеквыршвам мачӏкӏ. Щардагӏвы кьазу йгылупӏ. 24 сахӏаткӏ руацӏала 20%, 24 збагӏдзару тшыгӏврата тонншвкӏ дырбахырныс рылшитӏ. Цӏыпх агӏамтаурала тонн 8000 дырбахырныс рылшатӏ. Темыр Альбина, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Октябрь 22 сквшыкӏ цӏытӏ хӏгӏвычӏвгӏвыс ду, арыпхьагӏв бергьльы, алитературадырыгӏв, анаука нхагӏвы Батал Къасей дхӏлахымищтара. Сквшыкӏ цӏытӏ, ауаса уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауи дыздырквуз, йагӏвсуз азаманла йыхьыз рхӏварныс рчвыбаргвпӏ. Йаргьи Батал Къасей дынхабайата йхӏызгӏанижьыз йгӏвыраква, йуысаква, йнаука рхъвыхраква, йанйыргӏалыз апхьагаква гӏащтӏахпхьадза ауи дшхӏыцу, йуасаражвра шхӏылахӏхӏвауа йаквшахӏатпӏ. Сквш 50 руацӏала хӏпапшдзата астудентква дырхъарпата, дасу йгвасрагьи йдахӏврагьи йдыруата Къарча-Черкес къральыгӏва университет дынхатӏ. Арыпхьара алитературадырра йалацӏара хваквырцӏауата Къарча-Черкес Республикала арыпхьарала гӏатгара зму анхагӏв хьыз гӏайквнадыргатӏ. Хӏреспубликала Россия Федерация йхӏаракӏу апхьарта апны гӏатгара зму анхагӏв хьыз йапхъахауата йара йгӏайквнадыргатӏ. Россия Федерацияла арыпхьара данхагӏв бзидздзата йщаквдыргылтӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва университет агвхъауагьи абаза бызшваква ркафедра дадоцентын. Апычӏв классква рарыпхьагӏвква адрыхӏазыруа афакультет адекан дитарагылагӏвта сквш щарда дахӏврала дынхатӏ. Йъачӏвагӏадаз цӏабыргта, йыршӏыйара цӏолата, дуасаражвта акӏвпӏ Батал Къасей дыздыруаз зымгӏвагьи ргвква дшгӏатахаз. Абаза кытква рсабигӏзартакви рапхьартакви рпны база бызшвали литературали апхьара сахӏатква рпхьадзара ФГОС арегиональный компонент ззырхӏвауа алшараквала йрыладырхӏитӏ. Ауаса хӏкытква рпны йахъазымкӏва ари агӏаджвыквцӏара архьаратгьи йацыркӏитӏ. Асквш 1956 йашӏарышвта Малокурганный апоселок апны асабигӏзарта мышкӏ хъымпауата йынхитӏ. Ауи апхъала араъа йгӏадрайгван рачва гӏацӏызхуаз атгӏачваква рысабичва. Уахьчӏвала ашӏыпӏа бзазагӏвчва рсабиква рбжьитӏ. Ауат рпхьадзара гьмачӏым, 61 йнадзитӏ. Образовательная программа вся проходит. Асабиква хӏзларыдынхалуа апрограмма злалу абжьара сахӏатква асквш аплан апкъ йтата йакӏвшитӏ. Хӏбжьагӏвчва швабыж сырзыразпӏ, ргвгьи рпсгьи атта йынхитӏ, сгвы закӏылагьи йгьырзыбжам. Асабигӏзарта злалкӏгӏахауа щарда йнадзитӏ, йапхъахауата йхӏвара атахъу, араъа Санкт-Петербург йгӏатыцӏта нхара йгӏайыз алогопед анхауа акӏвпӏ. Асабигӏзарта унашвачпагӏвгьи анъабачвагьи швабыж йылзыразпӏ. Уадыргӏванагьи Абаза Макыт асабигӏзарта апны абаза йгьи черкес бызшваквала абжьара сахӏатква акӏвшитӏ. Ауи арыпхьарала афедерал къральыгӏва стандартква йрыланакӏва региональный компонент ззырхӏвауа уацӏала абжьагӏвчва ауи апш лшара рнатитӏ. Асабигӏзарта апны сынчӏва 10 сквша цӏуаштӏ сынхауищтара. Хӏыбызшвала асабиква срыдынхалуищтара хысквшакӏ цӏуаштӏ. Асаби хвыцква рпны сынхауата гӏвымчыбыжькӏла ауарад тӏима-тӏима уахӏхӏыртӏрын, ауаъа йгӏахӏырбатӏ. Ауи амщтахь мачӏымцара тшаланасырхӏвауамцара асабиква пхьадзара мачӏкӏ рыцсырдыртӏ, сиздырума, зджьара ажваквакӏ хӏхӏырдыртӏ. Йхӏвара атахъыпӏ ари агӏаджвыквцӏара асабигӏзарта аунашвачпагӏвгьи ахвыцква ранрабачвагьи йшрымгӏальаматха. Ауаъа дырцӏабыргитӏ ауат рапш бжьара сахӏат акӏвыршара йшайгвыргъьауа йгьи йшыртахъу зну ахӏвара швъаква аныргӏалу. Къабардей бызшва гьсыздырам, къарча бызшва гьсыздырам. Хӏыбызшва гӏалскӏгӏан, хӏунашвачпагӏв слыдзхъагылан, ари апш уыс сгвыгъапӏ схӏватӏ, псеспымцара. Ауи, шпасхӏвара, йалкӏгӏата хӏбызшвалагьи збжьум. Абжьара сахӏат йшакӏвшауа апшта урышвла йакӏвшитӏ, ауаса атемала гӏвба-хпа ажва йа ажвакӏ йхӏхӏырдыритӏ. Анчва абачва рсогласиягьи хӏымапӏ, ауи йгӏацӏылщтта хӏунашвачпагӏв ашвъа хӏымата рымачваквагьи ацӏата. Анхара ззынарху асабиквагьи рбжьагӏвы йадылгалу апхьара сахӏатква шрымаджьащахъву уыла ухӏвитӏ. Закӏы, хвба, хпа, пщба, хвба. Сара сабаза Каса. Чвгьата йалскӏгӏара стахъыпӏ Алашара йгӏацӏырщтыз аметодичкаква. Чвгьата йгӏасыхъватӏ. Ма ухӏварыквын, бзита йадынхалта йанархъата, йатахъу са сыхъазла йалскӏгӏушта йщарданыпӏ. Ауаса йсмауа апны ауи физминутка хӏва йапхьитӏ, гьама, ауи физминуткаква урышв бызшвала йгӏасауа хӏыбызшвала йспсахуамцара ацӏайквищти сари тшгӏабжьахитӏ. Дзамыхӏ Ирина дыздынхалуа агвып йапшым ауагӏахъаква йарылцӏыз сабила йалапӏ, зщалеи абазати рыла чкӏвын заджвыкӏ йакӏвпӏ. Ауаса йадыгьазтынгьи, къарчазтынгьи, урышвызтынгьи йыргвападзата абаза бызшва ддырдыритӏ. Чбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза бызшвала йчважвауа мультфильмква ужвыгьи закӏыла йрылахӏуштӏ. Алашара дуней абаза-апсыуа адкӏылара анхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала уахьчӏвала «Ахӏ йпа Иван йгьи аквыджьма» амультфильм хӏыбызшвала абжьацӏацӏарала анхараква акӏвшитӏ. Афырхъадаква збжьыла йчважвауа йгьи апшгӏвы йыла йачвыкъачӏвахуа анхараква шакӏвшауа хӏсюжет йшвнардыруаштӏ. Ахӏ йпа Ивани Василиси абагищтара заман щарда цӏытӏ. Гӏаншара джьащахъвала йырчвыз рынцӏра бзазара рыцӏа-рыцӏа йкъычӏрахитӏ. Василиса тшалыргвагвитӏ, ауи лбахӏараква йыршвхӏаусыгӏвуз залмыргауа Ивангьи апаштыхӏыгӏва йаъу зымгӏвагьи рбзазара аланарбатӏитӏ. Зпхӏа лыхъаз згвы бжу ахӏ Василиса лгвшӏыгъьра лхъткъьара ахъаз амальква дырзыпшгӏитӏ. Ацыгвуаса ражва харджвгылрала Василиса дырдыргъычырныс ажванахъата йгӏанагитӏ, ауаса Иван ауыс амадзаква заджвгьи дгьахьайырхӏвазум. Алашара апрограмма йаланагитӏ хӏмультикква хӏыбызшвала йгӏанхӏыршарныс. Ауи хӏцхърагӏатӏ Тахчукова Ида, Куршева Марина, театр анхагӏвчваква Капсергенов Зураб, Гурам Шереметов, Цеков Али, хӏволонтерква Карина Мамхьагова уарад зхӏвауа. Ауат швабыж хӏырзыразпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ йгӏахӏцхърагӏауа. Йбергьльу мультфильмква абаза бызшвала атакӏра Алашара анхагӏвчва щарда цӏитӏ йакӏвдыршауищтара. Баргвырата йапщылу закӏгьи йампшуата ауи йгӏацӏанакӏитӏ амультфильм гӏазщтыгӏвчва атакӏра уыс йадыргылра, абжьацӏа зцӏакӏу шгӏаура, ауат урыдынхалра, абыжьква анцӏара, ауыс гӏаджвыквцӏагӏвчва асабиква дыргвыргъьара ахъаз йрылшауа зымгӏва рчпитӏ. Йгӏалхӏкӏгӏапӏ амультфильм апны айчважвараква рхъазымкӏва ашваквагьи абаза бызшвала йшбыжьгауа. Ахӏ йпа Иван йгьи аквыджьма асабиква рыхъаз ужвыгьи согӏа пшдзакӏта йджьащахъвата йырзалуаштӏ. Амультфильм сахӏаткӏ аурала акӏвпӏ йъадзацауа. Афырква ртурасква йгӏахъыртӏу ахӏальква асабиква бзиа гымха йырзалыргауа йазнабжьуштӏ. Йгьи ужвыгьи зны багъьата йузыхӏвушдзапӏ абаза бызшва амультфильмквагьи йрыбызшвапӏ хӏва. Чачан Аза, Чбаба Радмир, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ари натра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.